Kata Abah ini malam-malam ada yang jalan, tapi pas dilihat gak ada. Gak ada. Masya Allah. Assalamualaikum. Wow. Rumah ini dikelilingin pohon-pohon besar ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu dengan saya Ibra. Dan hari ini kita sedang berada di wilayah Kecamatan Culamega, Kabupaten Tasikmalaya, Provinsi Jawa Barat. Jadi hari ini kita akan mengunjungi satu keluarga yang saat ini masih bertahan tinggal di tengah-tengah hutan. Oke teman-teman, seperti apa kisah satu keluarga ini? Ikutin terus ya video ini. Oke teman-teman, kita mulai ya melakukan perjalanan menuju ke tempat tinggal satu keluarga yang hidup di tengah-tengah hutan ya. Dan menurut informasi yang kita dapat dari warga, bahwa keluarga yang hidup di tengah-tengah hutan ini adalah keluarga Abah Ade. Dan katanya keluarga Abah Ade ini tinggal di sebuah kampung yang saat ini sudah ditinggalkan oleh warganya. Nama kampungnya ini adalah Kampung Jemlongan. Nah, untuk sampai ke Kampung Jemlongan ini kita akan melakukan perjalanan sejauh 2 kiloan. Dan alhamdulillah di kunjungan kita pada malam hari ini kita membawa titipan amanah dari Ibu Dr. Dwi berupa uang tunai senilai Rp500.000 dan juga titipan amanah dari Kak Wiwin Qatar berupa termos panas. Nah, ini terima kasih banyak buat Ibu Dr. Dwi dan Kak Wiwin Qatar atas bantuan dan rezekinya. Saya doakan semoga sehat selalu dan semoga dilipat gandakan lagi rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Dan seperti ini teman-teman kondisi jalan menuju ke sana. Nah, ini kita harus hati-hati nih. Selain jalannya agak curam, jalannya juga ini agak licin nih teman-teman. Jadi seperti ini ya teman-teman, suasana perjalanan malam menuju ke Kampung Jemlongan ya. Agak ngeri-ngeri sedap nih teman-teman. Soalnya kampung yang ditempati sama keluarga Abah Ade ini sudah kosong teman-teman. Sudah tidak ada penghuni, bisa dibilang kampung mati. Jadi berdasarkan cerita yang kita dapat dari warga, katanya Kampung Jemlongan ini
dulunya ramai teman-teman. Sekitar ada 20 kakak atau 20 rumah. Namun warganya itu pada ketakutan terus pindah. Takutnya itu selain tempatnya jauh, tanah yang ada di kampung Jemblongan ini rawan bergeser. Sehingga sejak tahun 2010 warganya itu pada mulai pindah ke kampung yang lebih ramai. Dan sebenarnya keluarga Abah Adeh itu sudah pindah ke atas juga. Hanya saja beliau tuh balik lagi turun ke kampung Jemblongan. Katanya mereka itu balik karena kehidupan sehari-hari untuk makan dan minum itu di sana, teman-teman. Makanya hari ini kita memutuskan untuk mengunjungi mereka. Dan lihat nih, teman-teman, kondisi jalannya. Ini jalannya agak ngeri ya. Soalnya curam nih. Dan alhamdulillah teman-teman, di perjalanan malam kita kali ini ada Kang Igit ya. Nih yang ada di depan tuh. Jadi ya terbantu juga teman-teman. Kang Igit yang bawa senter untuk penerangan di bagian depan ya. Nah ini kita mulai masuk ke dalam hutan yang lebat ini ya. Dan kunjungan yang kita lakukan pada malam hari ini adalah malam Jumat teman-teman. Nah ini udah tengah malam, sekitar setengah 12. Karena perjalanan tadi kita dari rumah itu sudah sekitar jam 8-an ya. Makanya nyampe sini juga agak malam. Wow, ini jalannya mantap ini. Hati-hati Jal, bahaya ini. Ini musim panas aja jalannya kita masih kesulitan ya, apalagi kalau musim hujan teman-teman. Dan lihat jalannya tuh masih turun jauh. Wow, mantap ini. Nah ini suasananya sepi banget teman-teman. Hanya terdengar suara-suara jangkrik dan binatang malam ini ya. Dan ada pun terdengar suara air sungai, cuman agak jauh ya, di bawah sana itu. Jadi kampung Jemblongan ini letaknya berada di bawah bukit. Makanya agak rawan teman-teman di sini. Jadi warganya tuh pada pindah gara-gara ya tanahnya rawan longsor itu. Wow, jalannya nih mantap. Jadi kata warga itu masih ada sekitar 3 rumah yang masih berdiri ya. Yang lainnya itu sudah dirobohkan. Soalnya dipakai bahan-bahannya untuk pindah ke
tempat yang lebih rame. Bayangin teman-teman, hanya ada satu keluarga tinggal di tempat yang jauh kemana-mana. Dan ini ngerinya, dulunya ada warga tiba-tiba langsung pada pindah. Kan lumayan itu ya, hebat banget ya. Keluarga Abah Ade ini sangat pemberani. Dan lokasinya juga lumayan jauh. Ya kayak gini nih. Akses jalannya juga pun sudah sulit banget nih. Nah ini alhamdulillah teman-teman, kita sudah mulai melewati jalannya yang agak rata ini ya. Jadi perjalanan menuju ke tempat tinggal keluarga Abah Ade ini sudah pernah disurvei sama Ijal ya. Jadi aman nih teman-teman, walaupun kita melakukan perjalanan malam. Nah ini jalannya juga masih ada bekas-bekas motor nih. Dan biasanya bekas-bekas ban kayak gini nih, motor-motor grandong yang hanya bisa lewat di tempat yang kayak gini nih. Wow, mantap nih hutannya, lebat banget ya. Ini saya nggak bayangin ya, mereka bertahan di sebuah kampung yang sudah tidak ada penghuninya. Berani banget ya. Dan lihat nih teman-teman, kita mulai melewati hutan bambu kayak gini. Masya Allah. Ini suasananya agak mencekam ya teman-teman, karena kita melewati hutan bambu ini. Nah, ini ada sungai nih, sungai kecil. Wow, kerasa banget di sini teman-teman. Walaupun kita bertiga, tapi melewati tempat yang kayak gini lumayan kerasa nih. Ya, assalamualaikum. Masya Allah. Kayak gini nih. Ini sebelah kiri nih hutan bambu yang lumayan sangat lebat ini ya. Nih kayak gini nih. Pohon-pohonnya juga pun sangat lebat banget. Di sini tuh pohonnya juga gede-gede teman-teman. Masya Allah. Wow. Lihat nih. Assalamualaikum. Ngeri ya. Serem nih. Harus melewati tempat yang kayak gini. Dan lihat teman-teman, ada pohon yang gede banget ini ya. Allahu Akbar.
Ini jarang-jarang nih kita ketemu pohon gede banget nih. Hutan bambunya sangat lebat. Oh, kita udah sampai ke kampungnya. Oke. Oh iya teman-teman, ini kita udah sampai nih. Nah dari sini terlihat ada satu bangunan kosong ya. Coba pengen lihat dulu Jal. Kayak gini teman-teman. Masya Allah. Ini rumahnya sudah mulai berantakan ini ya. Terbengkalai ini. Ya. Untuk di bagian atap sudah kosong ya. Sudah roboh. Hanya saja tinggal dinding-dindingnya nih. Assalamualaikum. Nah, di sini juga ada satu nih. Wow. Dan lihat nih. Ini langsung dikelilingin pohonan yang sangat lebat ini ya. Wow. Masya Allah, tabarakallah. Jadi pertama kali kita masuk ke kampung ini, kita langsung menemukan dua rumah ini ya. Yang satu sudah permanen, yang satu ini pakai bilik ya, rumah papan. Kayak gini. Dan lihat pohon-pohonnya, gede banget. Karena ini kampung sudah ditinggalkan lama ya, sekitar 15 tahun yang lalu. Atau 16 tahun yang lalu. Mereka pada pindah itu dari tahun 2010 ya Jal ya? Ya. Dari tahun 2010. Nah tempat keluarga Abah Ade di mana? Di atas. Oh di atas. Ya, dan ini kampungnya ini Jal, dulunya nih. Oh. Nah ini kita naik lagi ya. Ini bayangin teman-teman, kita jam setengah 12 malam dan tepatnya malam Jumat. Kita jalan-jalan di sebuah perkampungan yang sudah pada pindah ya. Dan ini menjadi tantangan tersendiri ya buat kita teman-teman. Dan ini mungkin dulu-dulunya bangunan-bangunan semua di sini nih. Ini bekas lapang pole Om di sini. Oh, di sini. Ya, di sini. Di sini nih. Dan sekarang sudah jadi pohon-pohon besar. Masya Allah. Luar biasa ini. Ini rumahnya Om. Yang mana? Oh ini. Oh teman-teman. Alhamdulillah kita udah sampai nih. Dan Masya Allah. Rumahnya keluarga Abah Ade. Seperti ini. Ini pakai bilik bambu teman-teman. Dan lihat nih teman-teman. Rumah mereka pun sudah mulai reot nih ya. Masya Allah. Luar biasa nih. Tinggal di tempat yang jauh kemana-mana nih. Hebat ya. Assalamualaikum. Masya Allah. Gimana? Dari Sodong bah. Damang bah. Alhamdulillah. Oh ada Sima juga. Sehat mah? Alhamdulillah. Abah punten. Abi kadia silaturahmi. Tapi mohon maaf ya bah, malam-malam. Abi kadia juga ngantar rezeki buat Abah sama Mak.
Alhamdulillah. Ya nuhun bah. Oke teman-teman, kita langsung masuk aja nih ya. Soalnya ini udah malam banget teman-teman. Dan lihat nih teman-teman, rumahnya Abah ya. Masya Allah, sederhana banget ini. Luar biasa. Ya, nuhun bah, nuhun. Ya. Ini Abah punten. Mohon maaf ya ganggu. Nih Abah perkenalkan saya Ibra. Asli nama dari Halmahera, Maluku Utara. Cuman saat ini sudah tinggal di Cukang Kaung, Sodong Hilir. Alhamdulillah abdi kadie silaturahmi sekaligus membawa titipan amanah dari donatur. Alhamdulillah ada donatur yang nitip rezeki buat dikasih ke Abah dari Ibu Dokter B. Beliau nitip uang tunai senilai Rp500.000. Alhamdulillah. Dan juga ada titipan dari Kawin Qatar. Beliau juga nitip tempat minum atau termos panas. Alhamdulillah. Namun sebelum saya serahkan amanah, paling saya tanya-tanya sedikit ya mengenai kisah Abah sama Mas selama tinggal di sini. Nah ini Abah punten, tinggal di dia entos sabaraha lami bah? 47 tahun. 47 tahun, Masya Allah. Apa nggak takut nih bah tinggal di tempat yang sudah ditinggalkan warga ini? Ente kawit nama ngiring ke gunung ke itu pekerjaan di dia. Jadi Abah ini sebenarnya sudah pindah ke atas ya. Tapi karena kerjanya di sini jadi balik deui ke dia. Luar biasa. Dan untuk sehari-hari penerangannya pakai baik cempor. Cempor. Hebat ini. Luar biasa. Nah, kalau boleh tahu, usiana Abah sabaraha? 62 tahun. 62 tahun. 64. Oh. 64 lahir tahun 62. Oh. 62. Jadi teman-teman, dugi ka saat ayeuna teh 64 tahun. Jadi usiana Abah ini 64 tahun. Masya Allah. Kalau Mak usianya sabaraha tahun? 62. Oh 62. Jadi bedana 2 tahun. Luar biasa. Salut ini. Hanya berdua nih berarti ya Pak ya? Oh anak-anaknya nggak pindah berarti? Di atas di kampung. Luar biasa. Nah ini Mak apa nggak takut nih? Ini kan di lowong. Ya. Ente tos biasa. Oh, tos biasa. Berarti sehari-harina kerjana apa, Bah? Nyadap. Oh, bikin gula. Aya gitu, nuju aya, nuju teu aya mah milarian kerjaan sanes we cari. Oh, jadi Abah sama Ma ini tinggal di sini nyadap bikin gula ya. Kalau gulanya nggak ada, berarti burunya, buru tani. Oh, tandur, terus ngoret, ya, macam-macam lah ya. Luar biasa ini. Usia mereka sudah sepuh, tinggal di tempat yang kayak gini selama puluhan tahun. Nah, Abah sama Ma ini kan tinggal di dia kan geus lamenya 40 sabaraha? 47 tahun. Pernah nggak sih Bah selama di dia ayah ente kejadian aneh-aneh di dia? Ayah. Sok ayah gitu wengi-wengi mah. Ayah jalmi sapertos nuju mapa. Tingali teu aya. Oh, kata Abah ini malam-malam ada yang jalan. Tapi pas dilihat
Gak ada. teu ada. Masya Allah. Ini luar biasa nih. Apa nggak takut, Mbak ya? Henteu, tos biasa mah teu ditinggal ieu diantep be. Oh, jadi dinikmatin aja nya di dia nya. Tos biasa ditinggal teu aya mah tenang we kitu, tos biasa teh ya. Berarti iya mah tempatnya bisa dibilang seremnya, Mbak ya, angker di dia. Serem angker. Oh, Angker malih-malih. oh. Rerencangan mah saurna nya di dieu mah lamun sare sorangan di laneuh masing di upah artos 100.000 ge teu sangem surna. Teu wani. Muhun, Jadi teu katanya wani. kalau ada orang disuruh Sieun, nginap di sini pun dibayar pun nggak pada beraninya. Di walar ku abdi teh sieun naon. Kata Abah ini takut apa gitu ya, Masya Allah. Tos biasa we. Luar biasa ini. Nah ini Abah mah punten, saya mau serahkan titipan amanah dari Ibu Dokter Dwi. Nah ini mah mohon ditampi dari Ibu Dokter Dwi senilai Rp500.000. Alhamdulillah. Nuhun, mudah-mudahan sing kagentosan langkung ageng sing barokah anu. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Nuhun pisan doana Bah. Dan iya ayah titipan dari Kawiwin, iya ayah termos panas mohon ditampi Bah. Alhamdulillah, Masya Allah. Mudah-mudahan anu masihan ka abdi ieu alat minum gitu. Upami ngopi tema ngopi. Alhamdulillah senang banget ini. Ditampi pisan lahir batin, mudah-mudahan anjeunna sing aya dina kagentosan anu langkung patkana. Amin, amin, amin. Amin, amin. Nah iya. Sapapawasna. Amin. Iya Bah. Dari Abi ya, aya beas mohon ditampi mah, punten. Iya, aya minyak goreng mohon ditampi mah. Iya, aya macam-macam, aya gula, aya kopi, aya mie, aya susu, ya, aya biskuit mohon ditampi mak. Alhamdulillah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Atuh anu ngintunanana ka dieu sing sehat sapapawas. Amin, amin, amin. Masya Allah doanya luar biasa. Amin. Langkung ti. Amin, amin, amin. Pasikeun ka abdi kitu sing aya dina kabarokahan sing aya dina kahalalan. Amin ya Allah. Amin, amin. Luar biasa ini doanya. Hatur nuhun pisan, Bah. Doana nuhun, nuhun pisan. Nuhun. Mak, nuhun pisan doana nya. Alhamdulillah. Luar biasa itu. Atoh we kitu saur bahasa. Jadi teman-teman ya seperti ini ya kisah hidup keluarga Abah Ade ya, dan ternyata mereka ini hanya berdua ya, anak-anaknya sudah pada pindah ke atas, dan sebenarnya Abah Ade dan istrinya pun sudah pindah, hanya saja kerjaannya di sini jadi balik deui ka dianya. Balik lagi ke sini ya, jadi nggak bolak-balik, apalagi di usia yang sudah sepuh kayak gini kan hesenya bolak-baliknya Bah, susah bolak-balik. Jadi ya seperti ini ya. Nah ini rumahnya ukuran berapa kali berapa ya? 4, 5. Genep meter ka 3 meter. Oh, sareng ieu Pawon teh gitu. 4 kali 7 nya, Masya Allah. Nah ini pakai bilik bambu ya, dan ya kayak gini nih. Terus bade roboh ieu teh di eta. Katanya udah rewot separuh ya, dan sudah diperbaiki. Nah kayak gini nih ya kehidupan mereka di tengah-tengah hutan pada saat malam hari ya. Ini hanya pakai cempor ini kayak gini nih. Gelap ini kalau kita matikan lampu ya. Masya Allah. Abah, Mak, punten izinnya Abi keliling-keliling helaknya. Oke teman-teman, kita keliling dulu ya, melihat suasana
di sekitaran rumah Abah ya, dan suasana di kampungnya ini. Kayak gini nih, Masya Allah, lihat nih hutannya. Ya Allah. Dan di sini terlihat ada satu rumah nih. Coba kita lihat ya. Nah ini kondisi rumahnya juga masih bagus ya. Nah ini rumah panggung teman-teman ya. Gede loh rumahnya nih. Dan ada juga jalan yang ke sana nih. Ya. Jadi kampung Jemblongan ini lumayan gede ya. Ini bekas-bekas rumah yang lama nih di sini nih. Dan ya paling ini nih rumah semua di area sini nih. Sekitaran sini ya. Nah ini juga nih ya. Nih. Ada tembok-tembok nih di sini. Bekas-bekas rumah ya. Masya Allah. Dan kata Abah sama Mama itu, di kampung ini sejak ditinggalkan tuh sudah mulai angker ya. Katanya di sini sering terdengar ada suara-suara orang jalan, tapi kalau dilihat gak ada. Ya, ngeri juga ya, hanya berdua tinggal di tempat yang kayak gini nih, bertetangga dengan rumah-rumah kosong. Jadi rumah yang masih utuh ini satu ya. Terus tadi yang satu di bawah sama rumahnya Abah ya. Nah kalau yang ini sudah roboh teman-teman ya. Tinggal ininya saja nih. Tembok-temboknya. Lihat ya. Nah kalau di atas-atas ini langsung tebing ya. Oh daerah sini kayaknya agak rawan ini. Masya Allah. Luar biasa. Nah ini kondisi rumah Abah sama Mama ya. Untuk bagian atapnya ini pakai genteng. Dan untuk bagian dindingnya ini campur ya. Pakai bilik bambu sama kayu ya. Atau papan ini. Nah kayak gini. Dan di sekitaran rumahnya ini banyak pohon-pohon besar kayak gini. Ini nih. Masya Allah. Hebat ini. Kalau untuk tempat mandinya di mana, Jal? Di bawah, Om. Oh, di bawah. Ya. Oh, nengok ke bawah. Oke, kita coba lihat ya. Oke. Sebelah mana? Lewat mana? Ini, Om. Oh, lewat. Ini ke bawah. Oh, lewat sini nih. Ya. Nah. Oke, kita mau lihat tempat mandi mereka ya. Sini, Om. Oh iya. Ini jalannya kayak gini ya. Pohonnya juga gede-gede ini. Berarti ini mah bekas-bekas rumah semua ya? Iya, Om. Di sini banyak padat di sini, Om. Oh. Cuman ini rumahnya sudah dirobohkan. Jadi tinggal lahan-lahannya aja nih. Hanya beberapa yang terlihat ya. Ini kita masuk ke sini nih, auranya beda ya Jal ya. Iya, Om. Insya Allah. Ini kita ke tempat mandi atau kamar mandi ya. Astagfirullahaladzim. Jatuh teman-teman. Masya Allah. Di mana Jal? Ini, Om. Depan. Oh, di bawah. Musola. Oh, ini nih. Di sini ada musola teman-teman. Iya, Om. Jauh ya. Iya. Hebat ini. Kayak gini. Oh, ini nih.
Oh, ini musolahnya. Kalau mandinya di sini? Iya om. Masya Allah teman-teman. Ini tempat mandi mereka ya. Jauh juga ya. Iya. Dari atas sana ya. Lihat sekitaran sini. Ya, seperti ini ya. Suasana di tempat tinggalnya Abah ya. Kampung apa namanya Jal? Jemlongan. Iya om. Di kampung Jemlongan. Ini tempatnya lumayan angker ya. Karena masuk ke sini nih hawanya beda. Nih. Nah, ini jalannya ada dua. Kalau ini kemana nih? Ke sana. Sama om, bekas rumah ini tuh. Oh iya, coba kita keliling dulu ya. Jadi teman-teman, ini adalah bekas rumah warga ya. Di sini nih. Masya Allah. Rata ya. Tapi kalau di bawah sana langsung sungai ya? Iya om, sungai. Sungai. Oh, dan ini ada apa ini, rumah ya? Iya. Ini ada kandang. Oh, kandang ini. Ini tebus kemana nih? Jadi yang tadi kita pas pertama datang. Oh, tembusnya ke sini. Oh iya teman-teman. Ini ya. Nah, ini rumah yang tadi. Lumayan ya. Masya Allah. Nih ya. Masya Allah. Lumayan nih, kerasa banget. Assalamualaikum. Apalagi di sini nih, yang di bambu-bambu ya, terasa banget auranya. Jadi sekitaran area sini aja ya Jal ya. Iya om. Dan lihat nih, pohon-pohonnya sudah gede-gede ya. Soalnya ini udah puluhan tahun ya. Sekitar 16 tahun. Dan sekarang kita balik ya ke rumah ya. Takut ini baterai senternya habis. Nanti setelah kita ngecas baru pulang ya. Jadi kita pulangnya kemungkinan nyampe rumah pagi nih Jal. Soalnya sekarang udah mau jam 12. Nih. Kita tengah-tengah malam berwisata di kampung yang sudah tak ada penghuni ya. Kecuali tinggal Abah Ade ya sama istrinya nih. Assalamualaikum. Masya Allah. Nih. Rumah mereka kayak gini nih. Hebat banget nih. Jadi rumah keluarga Abah Ade ini di pinggir-pinggirnya kayak gini. Pohon-pohon gede semua nih. Ya. Hebat ini ya. Nah ini nih dulunya nih. Bekas-bekas rumah nih. Nih. Pondasinya ini aja ya. Iya om. Masya Allah. Nih. Oke teman-teman. Saya rasa cukup ya kunjungan kita di rumahnya keluarga Abah Ade nih ya. Karena ini udah malam jadi kita akan pulang ya. Bergegas pulang nih. Oke, terima kasih teman-teman
Terima kasih buat Ibu Dokter Dwi dan terima kasih juga buat Kak Wiwin Katar atas bantuan dan rezekinya. Saya doakan mudah-mudahan sehat selalu dan mudah-mudahan dilancarkan terus rezekinya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.